Neltan sanam ko sabin ge Papal Jibon channel do sabin koila daram. Tising ling agu ju kada rena sena chi ho, ho rena sena chi ho jiki mene rio tiki. Endo bu neliya esu bugin bugin kono ko sagom agu kate ling hiju kana. Endo mar tundu jong bu leya, chiliken chiliken kono ko tundu jong bu le nanga bu chirgeliya. Endo arpa bu leya tundu jong. Endo mar pure ka gari kinete arpa bu leya kono ko. Endo mar moyan re mina chi 1 number kono re mina. Abina kono oban tana. 1 number kono re chilike 1 number mina. Lundi bunga hatir riya sonoto kaji riya orto china tana? Endo lundi bunga hatir mente kajiyoa, sonoto kaji. Enre orto china oban tana? Endo nimpar hanal kol akana, chilike moa re mina. Nenta hai hasu olena, lai hasu na. Lai hasu, na do hai hasu olena. Lai hasu chi, cha re mina doya, do nina o inkaena. Da titang min ola tai kina. Da titang olena. Da titang, anda ui re mina mandi renge, chi ui re mina joma haya. China tana cha? Do nenda abina hanal ba tana. Ui re mina mandi renge, mandi renge lundi bunga hatir mente ada. 2 number kono bu leya, 2 number kono typing tan re esu pure ling galidi tan acha ikata ling pe. Number arpa bu leya 2 number, 2 number kono re oban tana. Apume apute do, apume apute dom chikeye? Do apume apute dom chikeye? Endo nimpa raha nel olakana, ma re mena jaiyaiyem, cha re mena kukuaiyem, chu re mena tatangaiyem, chi yu re mena chikakaiyem. Endom chikaiya cha apume apute do. Endo nde abena hana lo batana. Ui re mena tatangaiyem mente. Endo mara arpa bu le kono, 3 number re kono, 3 number re kono bantana. Apume aputeya apute dom chikeye? Endo apume aputeya apute dom chikeye? Endo ninpa raha nel kulakana chiliko, ma re mena jaiyaiyem, cha re mena kukuaiyem, chi ui re mena tatangaiyem, chi yu re mena gunguaiyem. Endo chikene cham kaji? Chine tem chilike sombondo nende mena? Apume aputeya apute do lo to chilike chine metei mente. Endo nende abena hana lo batana, yu re mena gunguaiyem. Endo mara arpa bu leya. 4 number re kono bu leya. 4 number re kono ro bantana abena kono. Rasipal do ho hayam te china bu meta? Rasipal ayum do esu bu ayumede. Endo abu do kabu chirgelekada. Endo rasipal do ho bhasa te chi ho hayam te chine cha bu meta? Endo nimpa hana nel kulakana chilike, ma re mena hormo angka, cha re mena pitika angka, chi ui re mena rais riya sagai, chi yu re mena homo riya konja. Endo chine cha bu meta nen rasipal do ho hayam te chi ho bhasa do? Endo nende abena hana lo batana, ui re mena rais riya sagai. Rais riya sagai do rasipal Hindi te do ko meta. Abu do rais riya sagai bu meta. Rais riya sagai chi rais riya sagai ge. Endo mara arpa bu leya. 5 number kono bu leya. 5 number kono re bantana abena kono. Mendo sitiye Bankura sota nide singi ka rena bagiya. Endo na mendo nutum kahani tana. Nutum kahani tana. Endo enreya mona chine bantana. Mendo sitiye Bankura sota nide singi ka rena bagiya mene tana. Endo enre hanal ko olakana latar pachi like, wa re mena uri, chi a re mena hon, chi u re mena seta, chi u re mena dakue. Okoe cha? Endo nenre abena hanal ba tana, ui re mena seta. Seta ba tana. Bankura sota menke do aya chalom. Seta chalom sabin din bu neli Bankura kai tege rike ka senger ka senger ya mente. Enmen inage, ina kaji o tana. Chi Bankura sota ge nide singi tinul baya chi go baya mente, ka rena bagiya mente. Endo mara arpa bu leya, 6 number re kono. 6 number re kono bantana abena kono. Agri 6 number kono bantana, Birsa Munda chuile danang jana, chi chuile goyan taikena. Endo Birsa Munda chuile danang jana menteya. Enpara hanal ko olakana usala chi like, wa re mena 9 June 1895, chi a re mena 9 June 1890, chi u re mena 9 June 1900, chi u re mena 9 June 1890 re. Endo nenre abena hanal ba tana, ui re mena 9 June 1900 re. Nabu udu rike kacha. Ninkana ko udu rike kate asu durkara. Chine chi jai ru kuli deibu. Do bir boyor ko au kabu udu rike kacha chi like mente. Endo inage bir boyor Birsa Munda jonom dilen ko ando ae danangyan dilen ko udu rike kaga. Endo nina tana ae danangyan dilen tana. Chi okon musim melekana, okon chulere menkedo. Jairo kulide budu kajde. Endo nenre ana luba tana 9 June 1900 re danang yan taikana. Endo arpa bu leya. 7 number kono bu leya. 7 number kono bantana bena kono. Uri pasino en. 7 number kono bantana. Gua golikand chule hobalena. Nina ko uru rike katiya. Gua golikand chule hobalena mendo chilike ninpa re olakana anal ko. Muare mena 9 June 1895 re. Chi are mena 5 September 1890 re. Chi ure mena 9 September 1900 re. Chi ure mena 8 September 1980 re. Endo chule cha gua golikand do balen taikana. Endo nenda bena hanal batana. U re mena 8 September 1980 re hobalen taikana gua golikand do. Ninkana ko bu uri rike kacha abu itihas reya ire abu itihas kono konta re chili ko bana mente ako. Number arpa bu leya 8 number kono. 8 number kono bantana bena kono. Ho Bakana puti ren otol do okoy? Bakana do nimin ko ol tada. Do Ho Bakana okoy ol tada? Endo Bakana do api lika mena. Endo Ho Bakana okoy ol tada? Do ninka ge olakana Ho Bakana mente. Ena do, en puti do okoy ol tada? Ninpa re hanal ko olakana. Chilike ma re mena Dhanur Singh Purti, chi are mena Janum Singh Soy, chi u re mena Lako Bodora, chi yu re mena Balram Patpingu. Endo nenda bena hanal batana. Ui re mena Lako Bodora takin ol tada Ho Bakana do. Endo mara arpa bu leya. 9 number kono bu leya. 9 number kono bantana bena kono. Doburi ited okona tana? Endo nina ko ete doburi ited do okona tana? Leben, sala ben melekana. Endo ninka ge ulakana bidaw kore na barsing sabin bidaw re, sabin class reya bidaw re, chilika 8 reya, 9 reya, 10 reya, ho kon reko, ho kono ko emakanoa, ho hayam reya kono ko emakanoa, endo ninkan kono ko ge emakanoa. Ena bu uduke chi, ninkan kono ko ge emakanoa, bakana te kono ko emakanoa, endo ninkana te salai ben men likana ko emaka, endo nina ko en mene emetana. Chinna ko bu uduke ka mente. Doburi ted okono tana? Endo bu chirgele cha. Endo nimpa salai ben chilika ma re mena sita, chi are mena uri ko, chi ure mena honking, chi ure mena hati ko. Endo nen re bo tana abena hanal ure mena honking. Chine chi doburi mendo baro reya. Doburi mendo baro reya kaji ba tana. Baro reya kona kaji jaga re bao ina ge mita doburi. Endo doburi men ler do baro kinge kaji jaga re bao tiya. Endo baro kinge kaji kon taro ban tana? Endo nen do kaji tana. Nen hati kor do sangi reya kaji bao tana. Uri kor do na sangi reya. Sita men ke do eskar ite reya kaji bao tana. Men likana. Endo nina hanal bao tana honking. Endo mara arpa ulle tundu reya kono. Tundu reya kono re ban tana abena kono. Kono ban tana. Mondir reya orto china tana? Endo mondir do subu ajmede. Endo mondir reya orto china tana? Enra orto china tana? Endo nimpa hanal ko ulakana chilika ma re mena mandir, chi are mena mon santi, chi ure mena molong te udu ui tiya, chi ure mena mondir tiya. Endo nenra abena hanal bao tana. Iu re mena mondir tiya. Chine chi abu dubu senama mondir, mondir, mondir mentiya. Mondir do chine tana ina kabu adana. Ina do abu bhitar rege mena. Hormo bhitar rege mena. Jodi monem dir do sabin paiti ba, chi konom kojar tana ina namo mente. Abu do mondir kabura, mondir tiya kabura sa tana, enmen mandir, mandir bu seno tana. Mandir do chi, mondir do abu hormo re mena. Ina mente kaji chi mondir abuye bhitere mena. Mon chilikem diriya inkage apna paiti sena, chilika okonam kojora enam nameya mendekana. Do ina nam lagid mandir bu sena. Mandir do abu rege mena, abu hormo rege mena mente. Enmen mandir riya ortho do mon diri teya. Chi abu rege mon mena enam diriya chi sapaya mendekana. Puyuriya. Endo mon diri teya ge bu meta mandir. Enda ortho ina ba tana. Endo mara ninta jong nel bitaken lagid esu esu bitiem. Endo chimin ge nen channel re nama ge bu hiju bita kan do, nen channel bu subscribe te burke techa. Nikage bugin bugin kono ko sagom le teling agu hiju ka. Endo nikage bu tai kano cha, gutu galang kano cha, bu juri gati kano cha. Endo nikan patiki ko, chi nikan kono ko bu nel daye, bu eto daye. Endo mar pure, esu pure torang jiling kida. Endo mar ikañ asi tena okon ta duñ galet kida oltan kore. Endo ika kañ pe. Endo sabin koge mar dunue juar endo bitiem.